Oke guys, balik lagi di channel The Hobby. Kali ini kita akan mereview dan unboxing WCF Wano Kuni volume 5 Queen ya. Di sini ada Kid, Luffy, Sanji, Raizo, Queen dan Tuan Yasu. Kita akan unboxing dan review Queen ya. Oke, langsung saja kita buka. Oh, ini dia base yang ada rambut, part tangan sama fiturnya. Oke, langsung kita terobos. Oke, ini dia Queennya. Queennya gemuk seperti balon. Ini part tangan sangat detail ya. Ini rambutnya, rambut yang tenaga. Oke, maafkan suara anak saya ya. Langsung pasang. Susah. Oke, seperti ini ya. Detailnya keren, oke. Bulat seperti balon. Oke, cukup sekian review dan unboxing dari saya di Hobby. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you.